Oh, mga gardinero. Yeah, yun ane ang tumaagi nga magpagamay sa inyong gasto. Pagamay yung gasto, maghimo lang mo kuan. Kanang magkuha lang mo og dahon sa saging. Kay yung lukungon. Oh, dahil sudlan sa yuta. Yun ane sistema. Sudlan sa yuta. Dahil maglukong plaster dire. Dayon inanda mga iniras. Mabawra ang yuta kay pag ibot ana dili mo pugtod ang gamot. Oh. Dalawa, dili pugtod. Pagtanom da dili mamatay. Oh, mo nga para sa mga gardinero na eh. O nga, gwapo kayo nga nani, gamay ra gasto. Di na ta magpalit itong tag 5 o tag 7 ba nga para irasahan kay mahal man to, dahon lang sa saging itong gamiton. Ore, muni gwapo kay gamay ra gasto. Ingon ana sa bukid mga gardinero, na nakita na. Oh. Gwapo kayo kay pagdako ana pagtanom nimo sa yuta, basala nimo og abono, pagbutang dugay na mabono mga 2 ka semana usa pa pug mo segundang abono tag-as na mo tanong. Okay.